Nah, bagaimana perasaan Anda bila ada orang batuk sembarangan di dekat Anda? Sebel, takut, atau biasa aja? Halo Sobat Puskesmas, perkenalkan saya Dr. Gali Cahya Wijayanti, dokter umum di Puskesmas Adipala 2 Kabupaten Cilacap. Pada kesempatan ini, saya akan memberikan informasi mengenai etika batuk dan bersin yang benar guna mencegah penyebaran atau penularan penyakit melalui droplets. Saat batuk ataupun bersin, kita dapat memercikkan ribuan partikel kuman penyebab penyakit. Oleh karena itu, penting bagi kita untuk menerapkan etika batuk. Etika batuk meliputi Saat batuk atau bersin, segera tutup mulut dan hidung Anda menggunakan tisu. Jika tidak ada tisu, bisa gunakan lengan atas baju bagian dalam Anda untuk menutup hidung dan mulut. Anda juga dapat menggunakan masker saat batuk atau bersin. Perhatikan cara pemakaian masker yang benar. Arahkan kawat masker pada bagian atas atau melewati bagian tulang hidung. Kaitkan masker pada kedua telinga, kemudian tekan kawat melewati bagian atas hidung. Segera buang tisu atau masker yang sudah dipakai ke dalam tempat sampah. Setelah melakukan etika batuk atau bersin, jangan lupa untuk mencuci tangan menggunakan sabun dan air mengalir atau hand sanitizer berbahan dasar alkohol. Lalu, kebiasaan batuk atau bersin apa saja yang salah dan harus dihindari? Menggunakan tangan untuk menutup mulut dan hidung saat batuk atau bersin. Tidak mencuci tangan setelah digunakan untuk menutup mulut atau hidung saat batuk atau bersin, lalu memegang fasilitas umum. Membuang atau meletakkan tisu yang sudah dipakai di sembarang tempat. Batuk atau bersin tanpa ditutup dengan apapun. Demikian informasi mengenai etika batuk dan bersin yang benar. Yuk praktikkan dan jangan lupa share video ini serta ajarkan etika batuk kepada keluarga dan orang terdekat Anda. Terima kasih, semoga bermanfaat dan sampai jumpa di video edukasi berikutnya.